Осы құс пен ата-бабамыздың айналысып келеткен дәстүр. Бұл құс бізге мұра болып қалған. Бұл құс пен ата-бабамыздың жеті атамыздан бері айналысып келеатырмыз. Қолдарынан құран құс түспеген, қосағымыздан құс кетпеген. Осындай ұлттық спорттың бір бөлшегіне айналған құсымызды әрі қарай жалғастыра береміз. Құсбегілікпен айналысу менің өмірімнің бір бөлшегі десем де болады. Құсбегілік бұл бүркіт кішкентай кезімнен жанымда және де құссыз өмірімді елестет мүмкін емес десек те болады. Құсбегілік 4 жасымнан бастап айналысым. Қазір 4-ші класс оқимын, өзім 10 жастамын. Құсбегілік кәсібін менің атамның атасы, оның арғы атасы ұстаған. Мен үшін құсбегілік өнер. Бұл ата-бабамыздан келе жатқан кәсіп.